Mi nombre es Javier Donet, soy técnico electromecánico, vivo en la ciudad de San Carlos Centro, Santa Fe. Una de mis especialidades es el diagnóstico avanzado, donde en mi canal de YouTube, dejo acá abajo la descripción del canal, van a poder ver casos de estudio. Y una de las preguntas más recurrentes es, ¿qué escáner comprar? Bueno, yo le voy a dar mis 3 motivos por cuál comprar el TXB. Pero el mejor equipo costo-beneficio nunca estuvo a valor internacional tan bajo y con mucha facilidad de pago. Segundo, 3 son las condiciones básicas para un buen diagnóstico: capacitación, información y equipo. TEXA tiene ese extra de tener información, diagramas y muchísima información. Y tercero, soporte técnico en nuestro país.